אקעי, מיר גייען אין פרק ב'. פרק א' איז געווען עיקר חיוב התפילה מדאורייתא און פון תקנות עזרא. און וויאזוי עס האט זיך אנטוויקלט, וויאזוי די עזרא האט עס מתקן געווען און געמאכט דערפון דריי תפילות א טאג. קען זאגן עיקר חיוב התפילה מן התורה. און נאכדעם די אופן התפילה וויאזוי עזרא האט עס מתקן געווען. מדרבנן. תקנות עזרא. ביי די וועי, ס'מאכט סענס אז ער האט מתקן געווען אז ווער ס'גייט נישט אין מקווה זאל נישט קומען צו דעם תפילה, נישט צו די תפילה דאורייתא. אהא. אה, ער גייט זיך נישט גיין מבטל זיין דאורייתא'ס. מיין תפילה קען מען נאר קומען ווער ס'האט זיך גע'טובל'ט. ס'איז פארט פון די גאנצע מצב, ס'דארף זיין די ריכטיגע נוסח, ס'דארף זיין מיט א טבילה. אקעי, מיר זעהן באלד. אקעי, יעצט וואס נאך? נאך א זאך האט מען מתקן געווען בימי רבן גמליאל. הא? יא. סאו, איין טראגעדיע האבן מיר אונז שוין געהאט, די טראגעדיע וואס איז געווען בימי עזרא אז די עולם האט נישט געקענט, דאס האט גורם געווען, אין די רמב ם, טראגעדיעס זענען גורם א שיינע שינויים אין די תורה, יא, אין זיין הקדמה, אפאר מאל. דאס איז די הלכות תפילה איז איינע, ס'איז אינטערעסאנט, הלכות תפילה איז איינע פון די היסטארישע רמב ם'ס. דו זאגסט זייער שיין, ס'איז דא אזוי ווי וויאזוי איז געווארן די משנה, ס'איז געווען שכחת התורה, וויאזוי איז געווארן תפילה, ס'איז געווען שכחת התורה, מ'האט פארגעסן. אינטערעסטינג. סאו די איינציגסטע וועג צו ראטעווען די תורה איז ווען מ'מאכט אמאל עפעס א שטיקל שכחת התורה, ניין? פארקערט, אז ס'איז א שכחת, ביסט פאני. פעלט דיך נישט אויס. יא יא. ניין, כ'מיין זאגן ס'איז אזוי ווי די פייער לעשער משל, די זעלבע מענטשן האבן געמאכט די פייער, פארשטייסט? יא. ניין, כ'מיין צו זאגן פארדעם איז עס נישט געווען אזא שיינע זאך, ס'איז געווען, ס'איז געווען מער דבר המסור בלבו של אדם, דאס איז יעדער האט די זעלבע נוסח, יא אקעי. בימי רבן גמליאל, טאקע ס'האט אביסל א ענליכקייט, ווייל די משנה איז אויך געווען דאס, אז יעדער איינער האט זיך געדענקט וואס ער האט געדענקט, אלע חכמים האבן געברענגט געדענקט געוויסע שטיקלעך. די ארגאנייזן זאכן האט צו טון מיט, יא, יא, יא. בימי רבן גמליאל. וועלכע רבן גמליאל? ס'איז דאך א באנטש, ס'איז געווען א באנטש רבן גמליאל'ס, איינער פון די רבן גמליאל'ס. רבו המינים בישראל. זאגט ער לייגט צו אז רבו המינים מיינט דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן נצרות, יא? אדער יא אדער ניין. ס'איז דא נוצרים וואס זאגן אז גמליאל אליינס איז געווען א נוצרי. אוי וויי. ווייס נישט. ניין. אדער איז דאס איז גמליאל הזקן? כ'ווייס נישט. ווי איז דא אין די גמרא אז ר' גמליאל האט מתקן געווען? דארף טרעפן די. ס'איז. אונטן דארטן וועסט קוקן קריאת מלך אפשר האט ער צוצייכענען א גמרא ר' חיים. ס'דא א מחלוקת וועלכע ר' גמליאל דאס איז געווען צדיק. אהא. ר' חיים צייכנט נישט צו א גמרא אדער א מדרש אויף דעם? אונטן קריאת מלך? איך האב נישט קריאת מלך איך האב מקורות וציונים אבער זיי צייכענען יא צו איך האב נישט איך זעה נישט דא. בימי רבן גמליאל אינו בין בני נח, בקיצור זיי זאגן ווי מ'זאל קוקן, ניין רעד נישט פון ווער ס'איז געווען. ס'איז א מחלוקת החוקרים צו דאס איז ר' גמליאל הזקן אדער ר' גמליאל דיבנה. אהא. לכאורה שטימט עס בעסער אז ס'זאל זיין ר' גמליאל דיבנה, כ'ווייס נישט פארוואס. עניוועיס, די יעבץ זאגט אזוי. רבו המינים בישראל, והיו מצרים לישראל, ומסיתין אותם לשוב מאחרי השם. אוי רחמנא לצלן, די ציונים. אקעי. כיוון שראה שזו גדולה מכל צרכי בני אדם, דאס אז אונז זאל מיר ניצל ווערן פון די מסיתים איז וויכטיגער ווי אז אידן זאלן האבן פרנסה וכו'. עמד הוא ובית דינו. פארוואס איז וויכטיגער? כ'ווייס נישט. וויכטיגער מכל צרכי בני אדם, ס'קען זיין ס'איז פאר כללות האומה איז עס וויכטיגער, ס'איז וויכטיגער פאר כלל ישראל, פאר יעדן יחיד האט זיך זיינע בקשות, אבער פאר כלל ישראל איז עס די וויכטיגסטע זאך צו אפראטעווען. עמד הוא ובית דינו והתקין, פריער האט מען דאך געזאגט אז ס'איז דא שמונה עשרה ברכות, ווי קומט די ניינצענטע? פארציילט ער די מעשה, עמד הוא ובית דינו, הי די וואס די גמרא זאגט שמואל הקטן, מען דארף טשעקן אין די גמרא שמואל הקטן איז געווען פון פון וועלכע רבן גמליאל'ס צייט ער איז געווען. עמד הוא ובית דינו והתקין ברכה אחת שתהיה בה. ס'איז געווען אויך צוויי שמואל הקטן'ס פונקט אזוי ווי ס'איז געווען צוויי. עקזעקטלי, יעדער רבן גמליאל האט געהאט מיט זיך א צווייטן שמואל הקטן. אזוי זעה איך פון וויקיפידיע. דאס הייסט די געווען דער פעימאס שמואל הקטן איז לכאורה געווען בזמן רבן גמליאל הזקן אבער זעט אויס אז די וואס די וואס טענה'ן אנדערש זאגן אז ס'איז געווען א צווייטער שמואל הקטן. יא, נישט קיין דבר פשוט. עמד הוא ובית דינו והתקין ברכה אחת שתהיה בה שלום לפני השם אז מינות מיינט אז א ניהיליזם, סאם קיינד אוו ניהיליזם, מינות לאו דווקא איז עפעס א קליינע חשש, איז עפעס וואס רואינט די גאנצע סאסייעטי, איז ממילא איז זיך פשוט אז אז ס'איז. וקבע אותה בתפילה כדי שתהא רוחה בפי הכל. ס'טייטש בעצם וואלט מען עס וואלט ער געקענט סתם מתקן זיין א זייטיגע תפילה אבער ער האט עס אריינגעלייגט דווקא אין שמונה עשרה כדי שתהא רוחה בפי כל. ס'איז אריינגעלייגט אין די נוסח, יא. יא ונמצאו ברכות שבתפילה איז תשע עשרה ברכות. זענען דא זייער סאך. ס'אינטערעסאנט, ס'זעט אים, ס'פעלט אים אויס וויכטיג צו זאגן אז ס'איז וויכטיגער מצרכי בני אדם. אנישט וואלט עס נישט עפעס נישט אריינגעפיט אין שמונה עשרה. כאילו, ס'איז נישט סתם רבן גמליאל, ס'איז געווען וויכטיג פאר רבן גמליאל, ער האט געהאלטן אז ס'איז וויכטיג פאר אידן. דאס קענט איר אריינלייגן ביי יעדן איינעם אין די תפילה. נאכאמאל. זענען דא כמה וכמה. פארוואס פעלט אויס פאר די רמב ם צו זאגן דאס ראשי גדולים מכל צרכי בני אדם? זעט אויס אז אז ער וויל זאגן דאס אז די עיקר תפילה איז דאך מתפלל זיין אויף צרכים, און ווען ס'וואלט נישט געווען א צורך וואלטן זיי עס נישט געקענט, אפשר וואלטן זיי עס נישט געקענט אריינלייגן אין שמונה עשרה ווען נישט אז ס'איז דא א צורך, ווייל זיי האבן געהאלטן אז ס'איז וויכטיג פאר צרכי בני אדם, וויכטיגער ווי צרכי בני אדם. אז נישט וואלט עס אפשר א קליינע, באלאנגט עס נישט אין שמונה עשרה, שמונה עשרה איז דאך די אבות ה, אבות ה. אה, די main זאכן וואס מענטשן דארפן. זאגט ער, דאס איז נאך נאך וויכטיגערע זאכן וואס מענטשן דארפן. Okay. מ'דארף אויסמעקן די ברענער. ס'איז אינטערעסאנט, יא, פארוואס קען מען נישט stop ן דאס? היינט איז שוין נישטא די וואס ווילן לשון מאכן א, okay, I guess ס'איז יא דא, ס'איז אייביג דא. שיעור מלטה סיגוואל, און קרעיג ליידי, כ'לייד אויך מארי קרייצער, זייט מארי סאקערס. אינטערעסאנט, ס'איז אנדערש ווי די גמרא וואס זאגט אז אז ברירי איז געווען גערעכט, יתמו חטאים ולא חוטאים. חידוש אז מ'זאל מתפלל זיין אויף מענטשן זאלן שטארבן, ס'איז א חידוש. זאגט, מ'דארף עס אויסמעקן. באלד וועסטו זאגן נזרקה בימינות. ניין, די חילוק איז לכאורה, די חילוק איז לכאורה ווייל אזוי ווי ער זאגט דא אז ס'איז געווען א existential crisis אויף אידן, זיי האבן געוואלט חרוב מאכן כלל ישראל. נישט אזוי ווי די מעשה פון ר' מאיר איז געווען עפעס א רשע, איך ווייס נישט וואס, עפעס א עפעס רשעים אין זיין געגנט. מה שאין כן ביי רבן גמליאל רעדט מען פון ס'איז געווען א crisis. כ'פארשטיי נישט פארוואס ס'איז געבליבן אויף אייביג. נישט קלאר. I guess אייביג געווען, אייביג געווען מינים ער זאגט אז אין משנה אבות שטייט שמואל הקטן אומר בנפול אויביך אל תשמח ובכשלו אל יגל לבך פן יראה השם ורע בעיניו ושב מעליו אפו. ס'איז בסך הכל א פסוק. זייער אינטערעסאנט, ער ברענגט נאך א פסוק, יא. זאגט ער אז זעסטו שמואל הקטן האט געמאכט ברכת המינים, זאגט יא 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 זייער גוט אבער. ווער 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 זאגט דאס? א אינגערמאן וואס האט געשריבן א מאמר אויף ברכת המינים. זייער שיין. אז ווען ס'איז דיין אייגענע, ס'שטימט מיט די רמב ם, ווען ס'איז דיין אייגענע שונא, אדער סתם עפעס א שונא וואס טשעפעט אידן, און ס'איז נישט, לייגט נישט כלל ישראל אין סכנה, דעמאלטס דעמאלטס איז די אל תגל לבך. אבער איינער וואס איז גדולים מכל צרכי בני אדם. ס'זעט אויך אויס אזוי די לשון, ס'איז נישט פשט אז אז ווען אונז זאגן דאס אונז נעמען זיך אן פאר די אייבערשטער, נישט פרעגן איינעם און בעטן פאר די מינים, אונז נעמען זיך אן פאר כבוד שמים, פאר קעגן די רשעים. ניין, מ'נעמט זיך אן פאר אידן, מ'נעמט זיך אן, ס'איז א ענין פון צרכי בני אדם, ס'איז נישט, אונז טוהן נישט דא א טובה פאר די אייבערשטער. Very good. ס'דא אסאך. כ'ווייס נישט. ס'איז נישט אזוי ווי קנא קנאתי לה' בתפארת, ס'איז דא די זאך פון מקנא זיין לה'. אבער דאס איז נישט די ענין פון למלשינים, דאס איז די ענין פון. יא, דאס מיינט עס, right. Okay. בכל תפילה משלוש תפילות אלה. ווער זענען די מינים וואס מ'האט אינזין אויף זיי קענסט מיר זאגן? ער צייכנט אן אז ס'איז די נוצרים וואס דו האסט, דו האסט א אנדערע הסבר? יעצט מ'האקט אויף די נוצרים דארף מען זיכער עס ארויסנעמען, שטעל דיר פאר די נוצרים האבן אין זייערע דאווענען יעדן טאג אז די אידן זאלן גיין אין דער ערד אריין, וואלט מען זיך אנטיסעמיטן רשעים אמת? אבער אונז מעגן? די ענטפער איז אז מ'האט נישט, מ'מיינט נישט, מ'האט נישט אינזין, קיינער טראכט נישט פון קיין נוצרים, מ'זאגט עס סמגר, קיינער ווייסט אויך נישט וואס טייטש סמגר, so. נו נו, כ'ווייס נישט. מנהג אבותינו בידינו. דאס איז נישט קיין תירוץ. כ'מיין ס'איז נישט, ס'איז אמת אבער ס'איז נישט קיין תירוץ. Okay, שלא עשני גוי, שלא עשני אשה, שלא עשני עבד. נישט אלעס איז יא. נו נו. שוין, נו נו. בכל תפילה משלש תפילות אלו. Okay, so בקיצור המעשה האט ער מתקן געווען די זאך, קדשת אריכה, נמצא ברכות, אינטערעסאנט. בקיצור דאס איז ווי ס'איז געווארן ניין פון אכצן צו ניינצן, I don't know. Okay, דריי מאל א טאג דאווענט מען די ניינצן ברכות על הסדר, במה דברים אמורים, אה, נישט אריין, נישט בזמן הזה. שמצא דעתו מכוונת לשונו ממהר לקרות. Interesting, הערסט? What? ווייל דאס איז דאך א זאך פון זאגן. So מ'דארף האבן עפעס א לשון ממהר. האסט געוואוסט אז ס'איז א מין מושג? וואס? תפילה? דעתו מכוונת ווייס איך, אבער לשונו תמהר לקרות. עפעס אזוי. די פארקערטע, פריער האט ער אויך געזאגט די פארקערטע פון א רע לשון. ניין, אבער א רע לשון מיינט איינער וואס קען נישט מתקן זיין קיין אייגענע נוסח. דא רעדט מען דאך פון. ער קען ניטאמאל, ער איז נישט בקי בנוסח התפילה, ער קען נישט גוט דאווענען. דא רעדט מען, ניין, צדיק! דא רעדט מען דאך פון די תקיפות, רייט? עקשעלי איי דאנט נאו, וואס איז פשט? אבל אם היה טרוד, פריער ווען ס'איז געשטאנען ערל שפתים מיינט דא האט מען דאך שוין דא, שטייט דאך אין סידור די נוסח, איז וואס דארף עס זיין למה לקרות? איי דאנט נאו. דאס חזל ווילן זיך נישט צו שווער אנלייגן, אויב א מענטש דויערן זייער זייער לאנג צו זאגן די תפילה, ער קען נישט קיין גוטע עברית, און דויערן שעות ארוכות צו דאווענען. אפשר, איך מיין אזוי, ווייל ער זאגט אבל אם היה טרוד ודחוק, או שקצרה לשונו, קצרה לשונו מיינט אז ער האט נישט א גוטע שפראך, ער איז ערל שפתים אדער וואטעווער, ער קען נישט ער האט א פיזישל, ממש ער קען נישט קיין עברית, ס'איז אים שווער, אדער אפשר איז עס א מוד, איך בין, ס'איז מיר שווער צו לייענען יעצט, איך האב נישט, איך דארף סך הכל זאגן, עס איז מיר שווער צו זאגן יעצט. איך בין נישט אין קיין זאגעדיגע, קיין זאגעדיגע מוד. ס'איז נאך אלץ אינטערעסאנט ווי ווי האט ער ווי וואס איז די פשט פון דעם. איטס אינטערעסטינג, איי דאנט נאו וואט טו טעל יו. אנשטאטס וואס דו זאגסט אז למלשינים, אפשר דארף מען דאס, מען דארף נארמאלייזן די תפילה קצרה, ס'זאל ווערן א העלפ פאר אסאך אידן, די תפילה קצרה קען מען גוט פאוקעסן, מען קען עס טון מיט כוונה. 100% ביסט מחויב צו זאגן די תפילה קצרה הבינני, דאס איז נאר פאר די. סא די גמרא, די גמרא האט א פיצי לשון, צרכי עמך מרובים ודעתם קצרה, יהי רצון שיצאו כל צרכיהם לפניך, ואלה מושיע. רמב"ם האט א לענגערע נוסח. ניין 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 ניין, דו קאנפיוזט צוויי, דו קאנפיוזט אנדערע זאכן, צדיק צדיק. יעצט רעדן אונז פון. התפלל שלש ראשונות. א ברכה פון. ברכה אחת מעין כל האמצעיות ושלש אחרונות ויצא ידי חובתו. סאו וויאזוי איז דעם אמצעיות? דאס איז א מענטש וואס. די ערשטע דריי און די לעצטע דריי בלייבט די זעלבע און די אלע מיטעלסטע טשעינדזשט מען און מען מאכט עס בקיצור. זו הברכה שתקנו מעין כל האמצעיות. סאו עבורנו ה' אלקיך לדעת דרכיך איז אנשטאטס אתה חונן, אמור את לבבנו איז אנשטאטס השיבנו. לסלוח היה לנו איז סלח לנו. להיות גאולים. אינטערעסאנטע לשון. איטס קאנעקטינג א באנטש אוו ברכות טוגעדער סאו דעי ביקאם אינטו וואן סענטענס. פארוואס נישט וגאלנו? פארוואס להיות גאולים? לסלח ווייל ס'קאנעקט זיך. זאל זיין סלח און נאכדעם וועלן זיי אויסגעלייזט ווערן. אינטערעסאנט. קען זאגן סלח לנו, גאלנו, ס'וואלט אפילו געווען קורצער. א שענערע נוסח, צדיק, ס'איז פאעטיש. א שענערע נוסח איז סלח לנו, גאלנו. ניין, דעט וואלד בי ווערי, לייק קיפס אן טעיקינג די סעים טינג. דו דארפסט וויסן אז א סענטענס דארף מען קענען קאנעקטן איין זאך צום צווייטן, לסלח היה לנו להיות גאולים איז א שיינע סענטענס. אה, אה, ס'איז איין סענטענס. נישט, דו מאכסט א, דו מאכסט א פינטל. אה, גערעכט, איך זע, יא, די אלע האבן א קאנטיניועישאן. רחקנו ממכאוב. אבער ס'איז אינטערעסאנט, דא קומט אויך אויס אז די סליחה און גאולה זענען שטארק קאנעקטעד. אוודאי. ס'איז דאך אלעמאל אזוי בפשטות, אז ס'איז א סעט, די אלע ברכות זענען א סעט. פשטות איז אויך אזוי, ווען מ'איז מאריך ווערט יעדע איינע א גאנצע זאך. אוודאי, אוודאי, ס'איז א מעשה. אוודאי. רחקנו ממכאוב, דאס איז רפאנו. דשננו ושכננו בנאות ארצך, דאס איז ברך עלינו. ס'איז אינטערעסאנט, בנאות ארצך זעט אויס ווי מען בעט פאר ארץ ישראל, אין אונזער נוסח פון ברך עלינו דערמאנט מען נישט ארץ ישראל. ברך עלינו את ה' אלקינו אשר נתן כבני ישראל בני אדם ושבענו מטובה. ושבענו מטובה מיינט מיינט אזוי ווי ושבענו מטובה וואס מ'זאגט ביי ברכת מעין שלש אז לשבוע מטובה. ווער זאגט אז ארצך מיינט ארץ ישראל? אה, בנאות ארצך פון די גוטס פון די לאנד, פון די ערד. אהא, אקעי, קען זיין. ונפיצים מארבע קצוות. הטועים בדעתך ישפטו. דאס איז די למלשינים. ניין דאס איז שופטינו וכל הרשעים. טאקע אינטערעסאנט פארוואס איז די השיבה שופטינו כבראשונה רצונו כבתחילתם ממנו ונחם לך לעולם משפט. הטועים בדעתך ישפטו. בעצם וואלט שוין געקענט קאווערן אויך די גאנצע סמגר ביזנעס. וכל הרשעים תנוף ידך. ישמחו צדיקים בבניין עירך. איז בונה ירושלים און בתיקון היכלך. וצמחת קרן לדוד עבדך. ואריכת נר לבן ישי משיחך. טרם נקרא אתה תענה, טרם נדבר אתה תשמע כי אתה ה' עונה בעת צרה, פודה מארץ בכל צוקה בחדשים שומע תפלה. אהא, זייער גוט. וואס זאל איך דאס איינ'חזר'ן אויף. שרייב עס אריין אין דיין סידור, ס'דא די ס'דא סידורים ווי ס'שטייט. יא. מאדערנע סידורים שטייט עס נישט, אין די אמאליגע סידורים פלעגט עס אלעמאל שטיין. אבער לעק קוקן די נעקסטע שטיקל במה דברים אמורים בימות החמה. אבל בימות הגשמים אין מתפלל הביננו מפני שצריך לומר שלום בברכת השנים. יעצט מ'דארף זאגן די נוסח. מותר, בעטן ותן טל ומטר. און פארוואס קען מען נישט געבן א לייג אריין ודשננו ושכננו בנאות ארצך בטל ומטר, וואס איז די גרויסע ביג דיעל? גרעיט קוועסטשען, איי עם מסכים וויט יו, און דו קענסט אפילו אזוי פסק'נען, ס'איז דא ראשונים וואס זאגן אזוי. אה יא? ווי אויפן פלאץ? די ראב"ד אדער איינער? ניין. כ'דענק נישט, ס'איז זייער פאני. שבעה עשר יום טוב אין מתפללין על הבנינו מפני שצריך לומר הבדלה בחונן הדעת. די זעלבע זאך, קענסט נישט זאגן הביננו והבדילנו בין שבת לחול, וואטעווער. צריך עיון גדול די שטיקל, ס'איז א אפשר א. הבדלה בחונן הדעת קען איך אפשר אביסל הערן אז קענסט נישט מאכן אז די הוספה זאל זיין אזוי לאנג, ס'איז נישט פראפארשענעל. דארף נישט זאגן א גאנצע הבדלה, מ'דארף דאך קענען מאכן הבדלה אויך קורץ. אה, מ'קען דאך קענען מאכן הבדלה אויך קורץ. די גמרא פרעגט די קשיא, די תירוץ איז אז מ'וויל עס מאכן עפעס מיוחד. זייער ברור. מתקיף לה מר זוטרא, דאס איז שוין א קשיא פון די גמרא צדיק. אתא לאיטרודי זאגט ענטפערט די גמרא. זאל וויסן מ'פסק'נט, אתא לאיטרודי. קען איך אפילו בעטן זאגן אז אז אקעי די איין ברכה זאג גאנץ ברך עלינו אדער זאג גאנץ אתה חוננתנו אבער פאר אלע אנדערע. אה, באט דען יו ארעדי סטאק, יו גאנא מעיק טרי הביננו'ס, הביננו איז צו מאכן אלעס אין צו איין ברכה, אז דארפסט שוין מאכן א עקסטערע ברכה קענסטו שוין נישט מאכן אלעס אין צו איין ברכה, דארפסט מאכן צוויי ברכות אינסטעד פון אכצן, כ'ווייס נישט פונקטליך, ס'איז נישט קיין. ס'זענען דא וואס זאגן אז מ'קען דאס, מ'קען טאקע יא אזוי טון למעשה. ווער קריגט זיך אויף די רמב ם אויף די רמב ם? ס'איז א גמרא צדיק אבער יש אומרים אז דאס איז נאר אתא לאיטרודי ממילא שמא יטעה היינט וואס ס'דא א סידור מ'קען אריינשרייבן אין די סידור איז נישט קיין פראבלעם. קוק אין די קורצע נוסח סדר הברכות בקצרה בשעת הדחק פון די מענטש וועסטו זען אז ער ברענגט. אה יא, האסט מיר אמאל געשיקט יענע קונטרס'ל, שיין קונטרס'ל. כ'דענק נישט ווי ס'הייסט יענע די סדר תפילות לשעת הדחק איז ער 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 ברענגט שוין וויאזוי מ'קען אלעס מאכן די קערצטע עז פאסיבל. אקעי. יא. ס'איז לכאורה לכאורה א נקודה. אקעי. שבעה עשר ימים טובים, מתפלל שבע ברכות בכל תפילה ותפילה ארבע תפילות של אותו היום, שלש ראשונות ושלש אחרונות, וברכה אמצעית מעין אותו היום. ובשבתות חותמין ברכה אמצעית מקדש השבת, וברגלים חותמין בה מקדש ישראל והזמנים, ואם היו שבת ויום טוב חותמין בה מקדש השבת וישראל והזמנים. יא די גמרא רעדט צו צו די אייבערשטער איז מקדש ישראל והזמנים אדער די אייבערשטער איז מקדש ישראל און די ישראל זענען מקדש די זמנים יא געדענקסט עפעס אזא גערעדט אין די גמרא? וואס קומט עס דא אריין? אה נישט נוגע עכט אקעי. בראש השנה חותמין בה מלך על כל הארץ מקדש ישראל ויום הזיכרון, ואם היה שבת חותמין בה מלך על כל הארץ מקדש השבת וישראל ויום הזיכרון. במה דברים אמורים בתפילת ערבית שחרית ומנחה, אבל בתפילת המוספין של ראש השנה מתפלל תשע ברכות. מתפלל תשע ברכות, שלש ראשונות שלש אחרונות שבכל יום ושלש אמצעיות, נישט איין מיטלסטע נאר ס'איז דא שלש אמצעיות, ראשונה מן האמצעיות עניינה מלכיות, שניה זכרונות, שלישית שופרות, וחותם בכל אחת מעניינה, מער מאריך דערין הלכות ראש השנה, יא. ביום הכיפורים, מתפלל בכל תפילה מחמש תפילות שבע ברכות, שלש ראשונות שלש אחרונות אמצעיות מעין היום, וחותם בה מלך כל הארץ מקדש ישראל ויום הכיפורים, ומחללו בשבת חותם בכל תפילה מעין מלך כל הארץ מקדש השבת וישראל ויום הכיפורים. במה דברים אמורים ביום צום של כל שנה ושנה. די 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 יום כיפור. צום יום הכיפור פון כל שנה ושנה, אבל ביום צום של שנת היובל. די יום כיפור פון יובל, מתפלל תפילת המוספין תשע ברכות כמו שמתפלל במוסף ראש השנה. ואין עושין הברכות עצמן בלא פחות ולא יותר. כאטש ביי יום כיפור פון יובל זאגט מען מלכיות זכרונות שופרות. ואין מתפללין אותן מעבר לזמן שהיובל נוהג. יא? נאכאמאל איך בין האלט נישט קאפ. קיצור. איי דאנט נאו ווער יו פלו. די איז אזוי. יעדן טאג נישט דא די די פרק רעדט זיך וועגן וויפיל ברכות מ'דארף מאכן אין שמונה עשרה לכאורה בערך. יא. און פרטים פון די ברכות אקעי. איז בעצם דארף מען מאכן יעדן טאג ניינצן ברכות, אויב מ'האט נישט קיין כח קען מען מאכן די ברכה אמצעית, דאס איז נאר בביאת החמה און נישט מוצאי שבת. סאו די משנה ברענגט דא פוסקים וואס זאגן אז דאס איז נאר אויב די גמרא זאגט אסור להטרידו, פשט אויב איינער איז זיך נישט סומך ער קען נישט אזוי גוט די נוסח, מילא האט ער פארגעסן צו זאגן די הבדלה אדער די ברך עלינו, מילא קען ער נישט זאגן הביננו, אבער אויב איינער האט א גוטן סידור אדער געדענקט גוט האט ער נישט די פראבלעם. יעצט שבת און יום טוב מאכט מען זיבן ברכות, דאס הייסט נאר דריי און איין ברכה אמצעית, בעצם אזוי ווי הביננו, ס'איז כאילו ער מאכט נאר איין ברכה. אבער בכלל נישט שואל צרכיו, אבער דאס איז נאך א זאך אפשר. רייט? מען איז ענטפערט, מען איז חותם מקדש השבת אדער מקדש ישראל והזמנים. דו רעדסט פון די גמרא רעדט וויאזוי מען קען חותם זיין מיט שתיים מיין איך אז ישראל והזמנים איז איין זאך ווייל ישראל מקדש די זמנים. און אויב ס'איז שבת און יום טוב מאכט מען ביידע, ראש השנה לייגט מען צו מלך על כל הארץ, פאר סאם ריזען אויב ס'איז שבת לייגט מען אויף שבת. דאס איז אלץ. דאס איז אלעס ערבית שחרית מנחה, אבער ביי מוסף איז ראש השנה מאכט מען ניין ברכות, וואס איז די ענין פון די ניין ברכות? מען לייגט צו עקסטער דריי פון מלכיות, זכרונות, דריי אמצעיות אינסטעד פון דריי, די ערשטע הייסט מלכיות, די צווייטע הייסט זכרונות, די דריטע הייסט שופרות, און מען איז חותם כל אחד מענינו, דאס הייסט נישט מלך על כל הארץ נאר בענין מלכיות איז מענין זכרונות און שופרות. זעלבע זאך יום כיפור. איז אויך מאכט מען זיבן ברכות נישט ניין ברכות. דאס הייסט מעין היום איז מען רעדט מלך כל הארץ און שבת קיצור. נו וואס איז אלעס א נארמאלע יום כיפור און א יום כיפור פון יובל. פון יובל. דארף מען מאכן. אויך מלכיות זכרונות שופרות ביי מוסף. וואס איז די פשט פון דאס? ווייס איך נישט. וואס איז די פשט פון די יובל יום כיפור? אקעי. ווייל יום כיפור פון יובל איז אזוי ווי ראש השנה. נאך עפעס א הלכה, ווי קומט די הלכה? דאס איז א הלכה, א חיוב. פאר די ברכה ראשונה זאגט מען השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהלתך. און ווען מען ענדיגט זאגט מען יהיו לרצון אמרי פי. ווען מען זאגט הביננו זאגט מען דאס אויך אדער מען קען דאס מקצר זיין? וועגן ובנך השם צורי וגואלי. און ער געבט א צועד לאחוריו, ביי די וועי די צועד לפניו פארדעם איז שטייט נישט דא, נאר צועד לאחוריו נאכדעם. טאקע אינטערעסאנט. ס'איז נישט אינטערעסאנט דא, ס'איז נישטא קיין נישטא קיין ענין פון צועד זיין לפניו. ס'שטייט אין די גמרא אז מ'זאגט דאס, אבער ס'איז ממש א חיוב? לא יודע. אקעי. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהלתך איז א בקשה, בעט די אייבערשטער אז כ'זאל קענען גוט דאווענען. לכאורה, און יהיו לרצון אז עס זאל מרוצה ווערן מיין תפילה. מרוצה ווערן. דאס איז די. וואס איז מיט ראש חודש און חול המועד? דאווענט ער נארמאל שחרית ערבית מנחה, נאר וואס ער לייגט צו ביי עבודה יעלה ויבוא. מוסף דאווענט ער מוסף אזוי ווי יום טוב, און ראש חודש וואט? מוסף חול המועד דאווענט אזוי יום טוב, ראש חודש אויך מאכט ער דריי ברכות און ער ענדיגט מקדש ישראל וקדש החדשים. שבת חול המועד דאווענט ער איז בעצם אזוי ווי אלץ חול המועד, ער מאכט ער מאכט שחרית ערבית מנחה אזוי ווי נארמאלע שבת, און ער דערמאנט ראש חודש די יום טוב און יעלה ויבוא בעבודה, און ביי מוסף מאכט ער ביידע, אינטערעסאנט. איז מתחיל בענין שבת און משלים בענין שבת, זאגט נישט צו אים באמצע און ער ענדיגט מקדש שבת ישראל וקדש החדשים אדער זעלבע זאך אזוי ווי יום טוב שחל בשבת און מאכט מקדש שבת וישראל והזמנים, רייט? וואס איז מיט יום טוב וואס פאלט אויס מוצאי שבת, ראשון בשבת, דעמאלטס די פערדע ברכה מאכט ער א שיינע נוסח וואס די רב האט מתקן געווען. ווער האט מתקן געווען? רב. רב. שיינע זאך, כ'האב געטראכט מ'דארף מאכן א ספעשל נוסח, בעצם איז סתם, קיצור אינטערעסאנטע נוסח, די רמב"ם האט דא עפעס אזא נוסח, זיי האבן פארשידענע נוסחאות אין דעם, אבער די רמב"ם שטייט אזוי. ותדעני משפטי צדקך ותלמדני לעשות כרצונך ותתן לנו כבוד שבת וכבוד יום טוב וחגיגת הרגל ובין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת ואת יום השביעי הגדלת וקדוש קידשת וואט וואט ואת יום השביעי הגדול והקדוש שבת וכבוד יום טוב וחגיגת הרגל. איי דאנט נאו וואט דעט טרי טינגס אר די סעים. כ'מיין שבת, יום טוב און רגל. חגיגת הרגל מיינט מסתם די קרבנות פון עולה רגל זיין וכו' די קרבנות חלק, ניין? וואס איז וואס איז ער געבוירן געווארן מ'דארף דערמאנען אים יעצט ווייס איך נישט. ביי קדושת שבת, אה, ווייל דאס איז די חילוק צווישן שבת און יום טוב, אז שבת האט נאר קדושת שבת, און יום טוב האט די האט כבוד יום טוב און חגיגת הרגל. וואטעווער דעט מינס. און ביי קדושת שבת און קדושת יום טוב הבדלת, דאס איז דאך די ענין דא פון מבדיל זיין צווישן די צוויי קדושות. ואת יום השביעי הגדול והקדוש, יום השביעי הגדול. הקדוש קדשת, okay. זאגן אונז וואס יום השביעי מששת ימי המעשה קדשת. ותתן לנו השם אלקינו ביד, און נאכדעם גייט מען ווייטער צו ותתן לנו השם אלקינו ביד לשמחה. Right. סאו כאילו, ס'איז אינטערעסאנט, די אלע פרקים איז סמין אז דו קענסט שוין מער ווייניגער די נוסח, ער זאגט נאר געוויסע הלכות, למעשה שטייט נאכנישט די גאנצע נוסח, ס'גייט שטיין צום סוף. מ'לערנט דאך סידור פאר מ'לערנט רמב ם. ניין, די רמב ם האט אריינגעשטעלט די סידור אין דעם ספר אהבה. יא, מ'האט אבער געוואוסט אז מ'קומט שוין צו אים נאכן לערנען אפאר יאר, נאכן דאווענען אפאר יאר. ניין, צדיק, די רמב ם האט געזאגט אז מ'לערנט נאר חומש, תנך. במוצאי שבת ובמוצאי יום טוב של כל השנה מבדיל בתיכונין אף על פי שהוא מבדיל על הכוס. עקסטערע תקנה מ'זאל מבדיל זיין בתפילה. Okay. חנוכה ופורים, מוסיפין בו הודאה על הניסים, ביי ברכת ההודאה ביי מודה ביי על הכל דארטן, איז מען מוסיף על הניסים, שבת שחל להיות בחנוכה ופורים, מזכיר על הניסים במוסף כמו שמזכיר בשאר התפילות. אויך ביי מוסף זאגט מען על הניסים, זאלסט נישט מיינען אז מוסף איז דאך געמאכט פאר שבת מיוחד און עס האט צוטון מיט די קרבן, ניין למעשה איז עס, אה די גמרא זאגט וואס איז די צדדים? מסכת שבת האסט נישט געלערנט? דענקסט נישט. Okay, מ'קען הערן אויבן אויף ש. בימי התענית. ס'איז געווען א מחלוקת אמוראים, חנוכה האט נישט קיין מוסף, איז מוסף האט נישט מיט חנוכה אפילו. איז האט ער קא משמע לן, יום הוא שנתחייב בהרבה תפילות, עפעס אזוי. אה, די טאג. מחלוקת אמוראים. אהא. בימי התענית. אינטערעסאנטע שאלה יא, אפילו וועגן דעם חנוכה. יא, אפילו א יחיד וואס איז מתענה, דאס הייסט ער פאסט, מאכט זיך אליינס א תענית, ביסט sad. יא. האסט א צרה. מוסיף בשומע תפילה, די תפילה פון עננו השם עננו. עננו אבינו שטייט ביי מיר, ביי מיך שטייט עננו השם עננו. ביי מיר שטייט עננו השם אלקינו עננו. Interesting. שליח ציבור אומרה ברכה בפני עצמו גואל ורופא. וחוסם בה עונה בעת צרה. קומט אויס אז דארף מען. עשרים ברכות. בתשעה באב איז מוסיף נאך א ברכה בבונה ירושלים. נישט א ברכה. אה, א נוסח, אין בונה ירושלים, רחם השם אלקינו עלינו ועל ישראל עמך ועל שלום עמך, עיר האבילה והחרבה והשוממה. ס'איז א שיינע, ס'איז א שיינע נוסח יענע נוסח. קענסט עס זאגן. תשעה באב. עיר החרבה והחרבה והחרבה והשוממה בלי בניה. דא שטייט נישט די אלע נוסחאות, די רמב ם איז גורס דא רחם נישט נחם, שיין א חילוק. אה רחם, נישט נחם, גערעכט, דאס קומט. פארשידענע נוסחאות. רחם נא השם Okay יעצט. כל נושא גשמים. יעצט וועגן הזכרת גשמים. יא okay. גוט די גאנצע פרק איז אלע מיני הזכרות וואס זענען דא אין און אונז לערנען קיינמאל נישט די אלע הלכות אויף איינמאל ווייל עס קומט זייער קלאר ער מאכט א סדר אלע הלכות פון תפילה. יא א גאנצע ווינטער זאגט מען מוריד הגשם און א זומער זאגט מען מוריד הטל. פון ווען זאגט מען מוריד הגשם? פון מוסף פון די לעצטע טאג יום טוב. וועלכע יום טוב? סוכות. ביז שחרית פון די ערשטע טאג פסח. און פון מוסף פון די ערשטע טאג זאגט מען מוריד הטל. פון די ערשטע טאג פסח. און די זיבעטע טאג חשוון איז מאכט מען שאלת גשמים בברכת השנים. כל זמן שמזכיר הגשם. ווען איז דאס אין ארץ ישראל אבער אין שנער איז מאכט מען עס ובמקומות הסמוכים להם והדומים להם, interesting, עס איז נישט קיין דין אין בבל, ס'איז א דין אין מקומות וואס זענען ענליך, זיי האבן די זעלבע סארט climate, טוט מען עס ביום שישים אחר תקופת תשרי. וואס איז אויב ס'איז דא פלעצער וואס דארפן גשמים בימות החמה? וואס איז די פראבלעם? 7 טעג אין חשוון קומט אויס וויפיל טעג נאך תקופת תשרי? וואס איז די 60 אחר תקופת תשרי קומט אויס ווען? 7 טעג אין חשוון איז גלייך, בעצם גלייך, נאר מ'ווארט דער עולם זאל אהיים קומען פון יום טוב, right? אה. דענקסט? ס'איז 15 טעג נאך סוכות. יא, but ס'איז פשוט ס'האט מיט, ס'מיינט אז ס'איז בעצם גלייך. יא, עולי רגל זאלן אנקומען אהיים. תקופה גייט מיט די חשבון פון די תקופה, whenever it is, נו. Right. מקום שהם צריכים לגשמים בימות החמה. ס'הייסט, ס'זעט אויס פון די רמב ם אז אויב ס'דא א פלאץ וואס איז דארט דארף מען גשם 20 טאג נאך די תקופה, מיר זאגן 20 טאג. יא, מקום שהם צריכים לגשמים בימות החמה. כגון איי הים הרחוקים. ער ברענגט א שיינע לשון פון די פירוש המשניות אז ווי קען זיין מ'זאל מתפלל זיין פאר אין א פלאץ ווי מ'דארף נישט רעגן וועט דאך עס מאכן א חורבן, ס'מוז זיין אז יעדע פלאץ ווענדט זיך עס אין די פלאץ. אם אין זה שקר. עוד הפעם? ער ברענגט א לשון פירוש המשניות אין תענית אז אויב ס'איז דא לענדער וואס די זמן הגשמים איז אנדערש. און די גשמים וועט נישט זיין לברכה, סאו וויאזוי קען מען מתפלל זיין אויף גשמים ווען ס'איז נישט לברכה, סאו אלא מאי יעדע פלאץ מוז מען בעטן נאר לויט די פלאץ. זייער גוט, אבער וואס איז מיט, וואס איז מיט די נעקסטע שטיקל, זאגט ער אז וואס? כגון אי הרחוקים שואלים את הגשמים בעת שצריכים להם בשומע תפילה. אה, מ'זאגט, מ'טוישט נישט די נוסח, אבער מ'מאכט א עקסטערע שאלת גשמים. סאו דאס איז דווקא אויב ס'איז ימות החמה, אויב ס'איז אנדערש, דאס איז וואס איך פרעג דיך וואס איז די חילוק פון יענץ און די פלעצער וואס זענען אזוי ווי שינה. אה, ער מיינט דא צו זאגן, ס'מאכט זיך א פלאץ ווי א גאנץ יאר דארף מען האבן רעגן, אבער מ'גייט נישט אין יענע פלאץ טוישן די גאנצע מטבע שטאל וכו', מ'איז קובע געווען ביי שומע תפילה זאל מען אויף יענע פלאץ. אפשר עפעס אזא ענין אז גאנץ כלל ישראל זאל זיין אביסל ענליך. קובע זיין אפאר טעג ארויף אפאר טעג אראפ איז נישט עק וועלט, אבער אויב האסטו א פלאץ ווי א גאנץ יאר דארפסטו האבן גשמים, און מ'גייט נישט לכבוד דעם נישט זאגן מוריד הטל, זאג מוריד הטל, און ביי וויאזוי הייסט עס וועסטו מוסיף זיין א עקסטערע ברכה ביי שומע תפילה. I hear. וואס שטייט אין די גמרא זעט אויס? I hear what you're saying. אה, ער לייגט צו אז ביי שומע תפילה בעט מען דאך צרכי יחיד, די רמב ם האט עס נאכנישט געזאגט באט זעט אויס אז ס'איז דא אזא דין אין די גמרא. סאו ביי דיר איז עס אזוי ווי א צרכי יחיד ווייל דו ביסט דער יחיד וואס וואוינט אין די פארווארפענע איי הים הרחוקים. מקומות שאין עושין יום טוב שני ימים. וואס זענען די איי הים הרחוקים? פארוואס קענען זיי נישט זאגן נארמאל מוריד הגשם? I still didn't understand the answer. ווייל ווייל זעט אויס אז מען וויל נישט ער זאל דאווענען אנדערש ווי כלל ישראל, מען וויל ער זאל זיך צושטעלן צו די גרויסע נוסח התפילה. איי אין דיין unique פלאץ דארפסטו יעצט האבן גשם, זאל זיין מתפלל דערויף במקום ווי מען איז מתפלל פאר צרכים, אייגענע צרכים. אזוי ווי קיינער וועט נישט זאגן אז ווען א מענטש האט א reason ער וויל האבן, ער בויט יעצט א מקווה ער וויל האבן גשמים, גייט מען נישט זאגן אז ער גייט יעצט טוישן די נוסח התפילה. ביי שומע תפילה האט ער א בקשה פרטית, ער קען בעטן באשעפער איך דארף יא יעצט האבן רעגן. שטימט די פשט? ס'ווערט אזוי ווי א, ס'ווערט אזוי ווי א בקשה פרטית. איך פארשטיי, אבער פארוואס? ווייל, ווייל, ס'איז, ס'קען זיין אז ס'קומט די ווארט או אי איי הים הרחוקים, דו וואוינסט אין עפעס א פארווארפענע, דארפסט דיך צושטעלן צו כלל ישראל, ווייל די מיט פינף אידן האבן געמופט עפעס א אנטארקטיקע. איין מינוט, ס'איז דא בראזיל, כ'מיין south, די גאנצע south, southern hemisphere, ווי אלעס איז פונקט פארקערט, אין אוסטראליע, די זומער איז די ווינטער און די ווינטער איז די זומער, יא. סאו ביי שומע תפילה זאלן זיי מתפלל זיין פאר די תפילה פרטית. כ'מיין וואס וואלט ווען געווען ווען כלל ישראל באזעצט זיך אין אוסטראליע? אפשר וואלט דעמאלטס לויט די רמב ם טאקע געווען אנדערש די הלכה. כ'מיין אז דאס איז די ענין, זאלסט דאווענען וואס כלל ישראל דאווענט, און און ס'ווערט א תפילה פרטית ווייל דו ביסט אין די איי איי עם. ס'קען טאקע זיין אויב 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 וואלט געווען א גרויסע, כ'ווייס, אנשטאטס אנשטאטס אין אמעריקע וואלט געוואוינט א א גרויסע פראצענט כלל ישראל אין איינע פון די לענדער, אפשר וואלט אפשר וואלט טאקע די דין געווען אנדערש. אויב מיין פשט איז א גוטע פשט אז ווייל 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 זאלסט דאווענען אזוי ווי גאנץ כלל ישראל און ס'ווערט א בקשה פרטית וואס דאס בעטסטו ביי שומע תפילה. I hear. ניין איך זעה עס פון די ווארט איי הים הרחוקים, ער מאכט עס פאר עפעס אזא טשיקאווע זאך, ס'איז נישט עפעס וואס געשעט יעדן טאג, פארווארפענע island וואס איינער האט זיך געטראפן אויף. I hear what you're saying. אין מקום, okay. וואס טוט זיך ווען אין חוץ לארץ איז דא צוויי טעג יום טוב, און מ'האט דאך געשמועסט אז מ'הייבט אן מוריד הגשם. מוסף פון די יום טוב אחרון, דעמאלטס טוט מען יום ראשון של יום טוב אחרון שמיני עצרת, און מ'סטאפט נישט, דא איז געווען א מחלוקת אויך וועגן דעם, צו מ'זאגט אז ביי מנחה זאל מען שוין צוריק סטאפן ווייל ס'איז אפשר א ספק, בקיצור ניין, מ'הייבט אן און מ'סטאפט נישט, דאס איז די הלכה. יעצט אזוי, כל השנה כולה, יעצט נאך א הלכה פון עשרת ימי תשובה, א גאנץ יאר איז נאך א גמרא. ברכה שלישית זו אל הקדוש. און די זעלבע זאך מיט די עלעפטע ברכה. איז מלך אוהב צדקה ומשפט, אבער בעשרת ימים שמראש השנה עד יום כיפורים חוזר בשלישית המלך הקדוש, ובאחת עשרה המלך המשפט. יא, לכבוד עשרת ימי תשובה. און ס'איז דא פלעצער וואס מען גיבט נאך הוספות פאר עשרת ימי תשובה. יש מקומות שנהגו, דאס איז נאר אזא יש מקומות זעט אויס. ס'איז אויך נישט קיין גאונים, ס'איז נישט קיין גמרא, די פריערדיגע זאך איז פון די גמרא. אהא. יש מקומות שנהגו בעשרת ימים אלו להוסיף בברכה ראשונה זכרנו לחיים, בשניה מי כמוך אב הרחמים, ומוסיפין בברכת שמונה עשרה, וואס מיינט דאס ברכת שמונה עשרה? מיינט די אכצנטע? די אכצנסטע ברכה, יא, און די וועלכע איז די אכצנסטע ברכה? זכור רחמיך כגוש כעסך. אונז טוען עס נאר אויף יום טוב, נישט. נאר ביים דוכענען עפעס, יא. צדיק, אונז טוען עס יום טוב. יום טוב, right. אלע תפילות פון ראש השנה יום כיפור טוען אונז דאס. Right. נישט די גאנצע עשרת ימי תשובה for some reason. און די ברכה אחרונה וכתוב לחיים. וכתוב לחיים ברענגט ער נישט, אינטערעסאנט. ניין כתוב ברענגט ער נישט. פון דאס איז ברכת שמונה עשרה, אונז אונז דאס איז אפשר דאס, אונז מאכן א קורצערע נוסח א גאנצע וואך, אבער בעצם איז פשוט א לענגערע נוסח פון די זעלבע. מאכט מען די לענגערע, אהא. אינטערעסאנט. וכן יש מקומות שנהגו להוסיף בעשרת ימים אלו ברכה שלישית. דריי בחיים. ובחיים צדיקים יראה וישמחו. עשרת ימי תשובה האט מען געזאגט. יא, אבער ראש השנה יום כיפור איז יעדע איינער טוט. אהא, להוסיף שלישית בחיים. אהא. איך מיין אז ס'איז דא ווער היינט און דא תימנים וואס טוען טוען טאקע די. אה יא עשרת ימי תשובה? האבן ליב צו דאווענען זייער לאנג תימנים. אלס חתן בין איך געווען אלס חתן בין איך געווען תשרי אין ארץ ישראל. נו. און יום כיפור בין איך געגאנגען קיין מירון. און געפראוועט יום כיפור אין מירון. ס'איז געקומען דארטן תימנים דאווענען. מ'האט זיך געשטעלט דאווענען עפעס פיר פארטאגס, כ'ווייס נישט אפאר שעה פאר פאר ותיקין האבן זיי שוין אנגעהויבן. געדאווענט ביז ביינאכט, קוים מיט הפסקות, זיי האבן אזוי סאך זאכן צו זאגן און צו זינגען, ס'דויערט זיי זייער דאווענען דויערט זיי דאבעלט ווי אונזער דאווענען יום כיפור. אסאך פיוטים, יא. איך לא ידעתי. יא, ס'איז פרק, מ'קען ענדיגן פרק ג' ווייל ס'איז א קורצע פרק. דאס איז די ענד פון פרק ב'. פרק ב'.